Boucher, get cooked. Nous sommes tes hôtes, Lou. Hey Patrick, aujourd'hui nous allons faire une de mes recettes favorites. Les biscuits au beurre d'arachide. C'est une recette très simple. Vous pouvez faire pour beaucoup d'événements. Alors, nous allons commencer. Oui, pour faire, nous avons besoin de préchauffer la four à 355 degrés. Ayons prêt les Ensemble, ingrédients. une demi-tasse de beurre et bien sûr, une demi-tasse de beurre d'arachide. Une demi-tasse de sucre, une demi-tasse de cassonade, une demi-cuillère à thé de bicarbonate de soude et une demi-cuillère à thé de levure Un œuf. Une demi-cuillère de vanille. Finalement, une tasse et un quart de farine. Maintenant, pour faire la pâte de biscuit, dans un grand bol, mélangez le beurre d'arachide et le beurre jusqu'à tout se mélanger. Dans un plus petit bol, devez mélanger les ingrédients secs. Mélangez la demi-tasse de cassonade, le sucre, le bicarbonate de soude et le levure chimique avec une fouette. Les ingrédients secs avec les autres ingrédients. Après que c'est tout mélangé, nous pouvons commencer à ajouter la farine. Attention, ajoutez la farine lentement, un petit peu à la fois. Si vous ne pouvez pas ajouter toute la farine, ce n'est pas grave. Un pouce. Roulez dans un drap de sucre. Mettez les boules environ 2 pouces d'espace et entre chaque un sur un plaquet de cuisson. Aplatir parfait les criss-cross avec une fourchette. Puis mettez-les au four pour 7 à 10 minutes, jusqu'à les dessous sont bruns. Après que les biscuits sont finis, laissez-les refroidir. Refroidir, c'est bon pour manger. Appétit!
Mélangez bien. Spot. Thank. What? For 40, it is good to eat.